ƀôn sang, ƀơi mơthơ đĭ mơ̆ng lŏn čar Thái Lan, krăp tơlơi rơmông. Brơi kơ čar abih bang ƀôn sang thâo răng, thâo đuaĭ wĕh. Tơlơi Yuan plư mplač ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang met wa. Ƀing ta đăm hmư̆ ôh. Ƀuh lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Mơ̆ng hlơi ta djai, mơ̆ng hlơi ta rai, mơ̆ng hlơi ta đuaĭ anai, truh pơ ta anai. Ih kơsem pơmĭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Đa met wa, đa ayŏng adơi, đa adơi mơ̆n ƀôn sang. Rai pơk, rai sang, rai lŏn ala, dŏ čar anai, dŏ čar adih, đa truh tơlơi djai. Tơlơi Yuan ngă kơ ană ƀôn sang kơ ƀôn pla ta, wơ̆t kơ mơi pô, ăt mơsĕ mơi ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ mơi kơ ƀuh lu, rai lŏn yơh. Đa mơ̆ ƀing pah điện thoại, yơh ƀing công an sa yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo čang ƀăn čơng, kâo čang đuaĭ, yơh Yuan lĕ đuaĭ đaŏ hăng ñu hai yơh. Kâo čang đuaĭ đaŏ hăng ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta. Ta đuaĭ đaŏ hăng ƀing kơnuă adih. Hăng ƀing tơ̆ng tơ̆ng blah ngă kơ ta anŭn. Hlơi ƀing kẻ thù ta lĕ, ƀing Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi ƀing kẻ xâm lược xâm lăng lĕ, ƀing Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu lĕ kơ mơi kơ grăp hrơi grăp mông yơh, ih ƀuh ih hmư̆ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Plơi pla, met wa khŏm tuan, wơ̆t čar anai čar adih, grăp djŏp čar yơh, djŏp anih yơh. Brơi kơ ta hmâo sa pran sa jua sa ai sa rơmbit, rơ̆t lŏn nao hră sa tơlơi pơmĭn. Anŭn kơ ih thâo jing ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm hmư̆ ôh, đăm hơ̆p kơ prăk Yuan, Yuan tah lĕ anai, hmư̆ lĕ anai, Yuan lĕ anŭn, hmư̆ lĕ anŭn ôh. Ih tơdah hmư̆ ƀai anŭn ih rai tôč yơh, ih djai abih yơh. Ih thâo ƀuh ôh. Yuan anŭn mơnơ̆ng ƀlŏr, mơnơ̆ng plư ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơnơ̆ng dŏp, mơnơ̆ng pơdjai mơnuih. Ih ƀuh nao krăp djŏp čar djŏp anih. Ih ƀuh anŭn tơlơi soh Yuan ngă, anŭn Yuan ngă, anai čar anai čar adih, yơh rai čar Thái ñu dŏp, ñu ngă. Lừa đảo, ih ƀuh kâo pơdah đĭ abih ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo chia sẻ đĭ, kâo pơdah đĭ, brơi ƀôn sang ta ƀuh klă. Tŭk lŏn ala adih anai ngă lĕ, kơnơ̆ng kơ čan čreh ƀai ta ñu lừa, ñu ƀlŏr. Ŭn nŭ mô ƀeo hmam tiê lŏn ala ta abih ñu mă. Ih ƀuh ƀing ñu thâo kiăng mă plơi pla ƀôn sang ƀing kiểm lâm, ƀôn sang ta ngă hmam tiê thu phak kơ mă prăk. Ih ƀuh yơh. Hlơi ngă ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Ƀing Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu đa ră hlâo ih dŏ lŏn hma, lŏn sang, lŏn dŏ ih. Ƀu abih ƀai yơh. Tơ mơ̆ rai Yuan anai ngă lĕ. Hma dŏ ƀu hmâo, hma nao ƀu hmâo. Năm sang ih ngă ƀu hmâo, vườn ih ƀu hmâo, pla djam tam ƀu hmâo. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh, ƀuh gah ƀôn Tot tơ̆ng nao lŏn anŏ ƀôn Ur adih, đĭ adih. Yơh thŏng hĭ yua rŏk kơ mô anai ngă, thu adih kơ phak prăk ih ƀuh yơh. Ñu ngă, ƀiă sa čô ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm lĕ Yuan anai tŏ, Yuan adih ƀu tŏ. Abih bang Yuan kơ meo kŏ, meo čŭ ƀơ̆ng tơkuh sa yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Meo sa Yuan, sa rĕt lăn yơh, Yuan miền Bắc kinh tế. Đăm lĕ, lĕ Yuan anai mơ̆ tŏ, Yuan adih ƀu tŏ. Ƀu hmâo ôh, hrup sa yơh ayŏng adơi ƀôn sang, brơi kơ ih mĭn. Anŭn brơi kơ ih răng, brơi kơ ih đuaĭ wĕh. Abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta, rin dăng rin ta, lpa dăng lpa ta. Brơi ƀơ̆ng huă pla mơdêk ta, djai rơ̆k rup ta, ƀơ̆ng anŏ ta yơh. Đăm hmư̆ Yuan ôh. Anai lĕ Yuan, Yuan đa lu mơ̆n ană đa ƀôn sang ta lĕ, tui ngă kơ Yuan ôh. Yua ta ngă kơ Yuan ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ñu kơ xâm lược xâm lăng mă lŏn ala ta. Brơi kơ ta phaih, mơi kơ phaih mơdah đĭ grăp hrơi grăp mông. Ih ƀuh mơ̆ mơ̆ đa ayŏng adơi ñu đa ƀing kăn đa ngă bruă pơsă, đa ngă anŏ công an, ih ƀuh ñu kơ hrơi kâo phat đĭ. Ƀing hlơi pơtao anŭn kơ, kâo tao kơ ayŏng adơi, hlơi pơtao anŭn kâo mơdah đĭ brơi ƀôn sang ƀuh, brơi plơi pla, ƀing kơ kơnơ̆ng hnăk ñu thâo. Anai lĕ ayŏng adơi ta ƀôn sang ta lĕ tao hăng Yuan, anai thâo tao ayŏng adơi ƀôn sang, čăm biêng. Wơ̆t dua kơ ayŏng adơi ƀôn sang đa truh djai yơh ayŏng adơi ta. Hlơi, ơi mơ̆ anai kơ, mă Yui kơ, mă ană ƀôn phung kơ, ih ƀuh anŭn. Ơi Vui kơ, kâo lĕ anai grăp hrơi grăp mông ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lĕ, tŭ krư̆ anai lĕ, gah tring kâo lĕ. Gah tring ƀơi xã Ea Siêm, Gia Lai ta lĕ. Đơ anŏ, anŏ kâo lŭk thâo. Sa rup kơ ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh ñu phơi. Lĕ tự do tôn giáo ñu lĕ, tự do tín ngưỡng ñu lĕ, ñu mơ̆ krư̆ mơnuih ñu lĕ. Ñu mơ̆ tŭ krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang, lĕ pla. Ih ƀuh yơh. Anai Thương, ih ƀuh yơh, ih Thương. Wơ̆t ih Thương, wơ̆t ih Thuot lĕ yơh, ih ƀuh lĕ yơh. Thực tế kơ puai, anŏ ih Thuot puai, anŏ ayŏng adơi anai liu lu abih. Anŏ tơlơi ñu puai. Tơm kâo brơi, tơm gih, kâo brơi, kâo mơdah đĭ mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang brơi mơ̆. Brơi thâo. Ñu lĕ Thương lĕ ƀuh yơh. Mơ̆ng mơ̆ Yuan anai yơh, ñu lĕ. Mơ̆ dih đĭ, mơ̆ ih măm ƀơ̆ng. Mơ̆ anŏ dih wai đĭ, mơ̆ hra ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh, mơak. Mơñai mơ̆ sưa, sưa mơnam mơ̆ ñu lĕ. Ñu ƀu ƀuh ôh Yuan anŭn dŏ pơ anŭn, ƀuh lŏn, lŏn abih, anŭn abih anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih sem mĭn lăng wai, anŭn ñu lĕ anŭn. Ñu lŏn ñu tơmơ̆ dơ̆ng, ñu. Mă plan kơ abih mơ̆, mă plan kơ ih wăn kơ, anŭn mơ̆ dơ̆ng. Mĕ ama ñu đuaĭ abih mơ̆, mĕ ama ñu, anŭn mơ̆ dơ̆ng. Rai abih lĕ, ñu arăng pơdư hĭ. Dŏ mơ̆ anŭn djơ̆, dŏ mơ̆ anŭn djơ̆, ngă lĕ pơk sang ƀu thâo mơ̆ ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yua čan, yua mơ̆n prăk djăp anih, djăp nong yơh. Mơ̆n lĕ prăk Amĭ Dim gơ̆ mơ̆n lĕ prăk mă lăp gơ̆, mă lăp ƀôn lan gơ̆ anai, ih ƀuh yơh. Ƀing ơi Nghiệp kơ dih tah mơta tăm yơh, ñu mă prăk, ih ƀuh yơh. Công an, ƀlŏr, ayŏng adơi ƀôn sang. Mĕt ñu Yuan ăt mơsĕ mơ̆n. Anŭn abih bang ayŏng adơi ta ƀôn sang ta đăm hmư̆ ôh. Ƀing asâo Yuan, ƀing ih khŏm răng mơ̆n. Đơ ƀing ih, ƀing ih ôk kơ anai, ƀing anŭn ih thâo abih yơh ƀing anŭn. Ƀing asâo Yuan anŭn, Yuan trŭn tui anŭn nao mơ̆n lah. Yuan ka brơi djai anai ayŏng adơi ƀôn sang, tơ hrơi dih. Ñu lĕ kơ mơi kơ đuaĭ, lĕ kơ mơi kơ ƀu djơ̆, lĕ đaŏ ƀu djơ̆ ôh. Ih ƀuh ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu anŭn djơ̆ anŭn ngă ƀơi ñu anŭn, ƀu djơ̆ ngă ñu krăp ƀôn sang, sĭ ƀôn sang. Mă ƀôn sang khai brơi ƀôn sang anai yơh, arăng brơi prăk kơ ñu ƀơ̆ng, ƀơ̆ng, ƀơ̆ng anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing klah anai ayŏng adơi ƀôn sang. Sĭ ƀôn sang, sĭ plơi pla, ƀôn pla mơ̆ tơlơi soh. Sĭ ƀă brơi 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 kơ Yuan. Yuan kơ anŭn lĕ dơ̆ng, kơ Yuan kơ mơnơ̆ng kơ ƀơi ƀai ƀơi Yuan kơ anŭn, nŏng sat ƀai ƀơi yang sat arăng lĕ Yuan. Ih ƀuh yơh. Brơi krăp. Yuan pơm čôt anŭn tam niam ta yơh. Ih ƀuh kơ brơi brơi pơ ih ƀă tin. Yơh ih tin. Ih tin tlŏ ih jrao ih ƀuh yơh, ƀơi gah tring ta dih. Anai lĕ dŏ kơ meh đơi, meh đơi anŭn Jrai, Jrai ta ƀôn tu. Kâo ƀu brơi brơi ih, ƀu mơkŏn anai, ƀu ih pơthâo. Ñu dŏ hơi tơlơi mă hăng tam anai ngă lĕ. Pơdŏ čơng čai ñu lĕ. Tơ dŏ kơ meh đơi, dŏ lĕ yŭng mă đơi sĭt yơh. Brơi meh đơi jĕ jrao kơ mă tê, ơi ten yơh, mă hăng yơh. Meh đơi kơ anai kơ thâo jĕ lĕ. Meh đơi kơ ƀing ƀu jĕ ôh, dŏ mă blan, dŏ blan năm tloh yơh meh đơi, ih ƀuh yơh. Yuan dŏ lĕ yŭng mă ta đôč, čang pơdjai ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta đôč. Yuan tơ mơ̆ lĕ, anai čang khăp kơ ih, čang rông kơ ih hă, anai kŏ mjing kơ ih hă, anai Yuan mă kŏ mjing, Yuan rin ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mă dram gơnam ta anai ñu kŏ mjing ƀơi lŏn lai dih. Ñu thâo ƀôn sang ta anai ñu mă prăk anŭn. Ñu lĕ tuh čê anai bồi thường čar anai, đu čar dih. Ñu mă bồi thường ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan kơtư̆ juă, Yuan čăm piêng krư̆ kơđăl lĕ ƀu ƀuh dơ̆ng anŭn. Anai yơh, kâo lăng ƀôn sang plơi pla ta, ling lang yơh, ngot anai yơh. Ƀing ayŏng adơi kơ thâo ngă, đa ayŏng adơi kơ ƀuh anŭn. Lĕ ƀing kơ tuyên truyền chống đối, hăng chống đối, hăng chống đối nhà nước. Ñu mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai anai lĕ phá rối an ninh, chia rẽ đoàn kết, hăng mơ̆ kơ chia rẽ. Hlơi mơ̆ kơ anai phat dŏng, hlơi mơ̆ kơ anai rŭ mơdơ̆ng. Brơi ĕp sem yơh ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi Yuan ngă, Yuan pơm plač, Yuan pơm tian. Ană čreh pĕ ta mơ̆ hrăm hră lớp 12 tŭ, đại học tŭ, lĕ put Yuan mơ̆ pih mơ̆. Tơ ƀuh tơ. Rai pơ̆k, rai sang, rai lŏn ala, rai anăk mơnuih yơh, tơ mơ̆ rai Yuan anai, mơ̆ng đưm đă rai hlâo ih mơ̆ mơ̆. Anai tơm brơi tơm dih mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi đôi, sa čô ñu gơ̆ rai, ñu lĕ. Ƀu dưi lăng ôh lŏn ala tơm mơ̆ dih. Ñu lĕ tơdet tơdơ̆ anai tơdơ̆ anai anŭn ngă sơkê mă tui ƀă abih yơh, Yuan ngă, ih ƀuh, hlơi ngă. Ih ƀuh, lĕ ngă ƀing ngă sơkê ñu ƀu mă ôh, mă ƀing ngă đaŏ Ơi Adai, ih ƀuh yơh, ƀing ngă hiam klă anŭn. Ƀing ngă sơkê ñu hơi ƀuh sĭ sơkê anŭn, kơ ƀuh yơh. Yơh Tô Lâm anŭn, ih ƀuh yơh. Tô Lâm anŭn ngă Tô Lâm lĕ. Pô ƀing ngă êm mih anŭn. Hàng ngàn ƀơi ñu lĕ êm mih anŭn. Hàng ngàn, hàng ngàn ƀơi. Chuyển hĭ djŏp anih, djŏp nong ƀơi. Tơm ƀu thâo krăn lĕ êm mih yơh. Kơ ñu hơi ƀuh čai tă ƀơi ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu hơi ƀuh lĕ brơi ngă hĭ anŭn anŭn. Brơi djai phrâo anăk mơnuih plơi pla mơnuih ƀôn sang ta ƀă lŏn tơm mơ̆ dih. Ih ƀuh yơh lĕ sa êm mih ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t phơn. Phơn ngă kơm tiê kơ tar djŏp nong ƀơ̆ng yơh. Yuan ngă tơlơi ta djai, djai tơlơi gơ̆ng. Yuan ñu lĕ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Čreh ƀe ta ƀu thâo. Ƀing mă, miền Bắc, Bắc Kỳ anai trŭn lŏn ala ta hơbô hơbăn tuh anai Yuan ñu. Ñu anai giết chống anăk čreh ƀe ta ƀu, anăk čreh ƀe ta ƀu thâo yơh. Yua kơ lĕ mơ̆ Yuan ñu lĕ. Ngă arăng Yuan ƀing cộng sản anai pơdjai pô anai anŭn pơhŏng pơtliăng yơh, jing yơh ƀu thâo anŭn. Pô ĕp yơh, dŏ ĕp dơ̆ng đa. Yơh anŭn hlô mơnơ̆ng mơ̆ng mă hĭ drơi mơ̆ pơhŏng pơtliăng hĭ anŭn yơh. Anăk mơnuih lŏn mơ̆ tơlơi pơmĭn lĕ. Ngă huĭ kơ djai, Yuan či pơdjai ta abih bang anai ayŏng adơi ƀôn sang. Biă sa čô lĕ ƀing đaŏ kơ, wơ̆t ƀing ƀu đaŏ ƀing ñu čang pơdjai. Ñu tĕ pơwang anai ngă, tĕ pơwang yơh ƀing gơmơi kơ grăp hrơi grăp mông anai. Tơlơi ƀu hmâo mơi anai ngă, ñu ăt mơsĕ mơ̆, arăng čang pơdjai ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu hmâo ană pơala boh pơala. Anai ñu lăng nao tơlơi. Anăk čreh ƀe ta ƀu thâo lu đa bình luận rai đa. Đơ dŏ bình luận sat ƀai kơ mơi, mơi thâo ƀing ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi liu liu yơh pơ điện thoại. Thun ƀai rai pă dih anŭn. Ơi Adai mơkra mơ̆ng lŏn ala teh, ñu mơ̆ tơlơi ngem ăk mơñai. Tih kơ thâo dŏ hrup anai lĕ. Ñu mơ̆ dŏ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ tơlơi mĭn arăng. Ơi Adai ñu mơ̆ tơlơi tui. Ơi Adai mơ̆ tơlơi ƀuh. Yua lĕ ñu anăk čreh ƀe ta pơai anăm pung, pơai anăm peng hrup anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ thâo grăp hrơi grăp mông kơ ayŏng adơi ƀôn sang thâo răng thâo đuaĭ weh. Đăm lĕ tơlơi plơi Yuan ôh. Dua tlâo ta hmâo tơlơi đaŏ laih. Đăm lĕ ƀut Yuan ôh, tơlơi đaŏ ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Yuan nao mơ̆ng mrâo anai, Yuan git anai nao mơ̆n, Yuan git anŭn nao mơ̆n. Ngă djŏp tơ̆ng ta ôh, đăm lĕ plư, đăm lĕ ƀut ñu ôh. Yuan čang nao pơrai ta đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŏ, tơ mông ƀiă laih, ƀơi dih dŏ ƀiă hiam drơi jăn suaih pral.